mabaya' kitaniyu in subay tuud maagad natu' in kabayaan, awn manga sikretu niya. Awn manga subay hinangun sin Muslim, ha supaya in manusiya' dumagpak pa maksud niya. Ini, awn hadith sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laung niya, من كانت همه الآخرة جعل الله غناه في قلبه وجمع له شمله ويأتيه من الدنيا وهي راغمة. Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hisiyu-siyu in manusiya', in big concern niya, in diyara niya, pag-akhirat niya, laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, جعل الله غناه في قلبه. Hibutang sin Allahu Ta'ala in pagdaya sin manusiya' ha pangatayan niya. وجمع له شمله. Hinangan kaw sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala manga dan dumagpak mawn kaymu rijiki' mu. ويأتيه الدنيا وهي راغمة. Murul kaymu in dunya, in dunya way halaga' niya. Awn waktu ikaw niya yan, di' na makansub na aku. Di' na kamu na sadja. Di' na kaniyu na in sin yan. Subhanallah. Bihadtu hati in sipat sin akhirat, bang mu siya iyalup, murul kaymu in dunya. In problema dayn di, amu in hikaruwa hadith, laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, من كانت همه الدنيا جعل الله فقره بين عينيه وفرق عليه شمله ولا يأتيه من الدنيا إلا ما قدر له. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Subhanallah. Hisiyu-siyu nagdara sin amu in big concern sin kabuhi' niya pagdunya. Pagdunya, akun 24 jam, business, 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 minsan haram na. Awn waktu kalupahan in pagda'wa, awn waktu kalupahan in pag-akhirat, awn waktu way na hak sin amu in pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, جعل الله فقره بين عينيه. Hibutang na sin Allahu Ta'ala in kamiskin niya, ha unahan sin mata niya. Wayruun na kakitaan niya, amu in kasannyangan niya ha alta' niya. Ubus laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, وفرق عليه شمله. Pasigpitun sin Allahu Ta'ala in pagdatung sin rijiki' kaniya. Ubus laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bihan in tuyu' mu, dayn sin mahinat pa mahapun, naglalag kaw sin pagdunya mu, kiyalupahan mu in pag-akhirat mu, ولا يأتيه من الدنيا إلا ما قدر له. Wayruun magdatung kaymu dayn ha rijiki', malaingkan amura in kiyadar kaymu. Amu hati in sikretu. Mayta' in manga sahabat yadtu, nakapamarinta sila sin Islam? Mayta' in manga tabi'in yadtu, kimusug kanila in agama Islam? Mayta' in manga sahabat yadtu, sila in manga manusiya' kiyabubugaan? Sila in manga manusiya' yaatud sin tau pataas. Sabab mayta', iyalup nila in pag-akhirat nila. Hangkan hambuuk sahabat, أصبحت مؤمنا يا رسول الله. Napapatta'-patta' nila in pag-akhirat nila, mirul kanila in dunya. So, dayn ha sabab ini, subay bang kitaniyu mabaya' mag-success ha pagdunya iban pag-akhirat, way ra problema in magparinta kaw, way ra problema mag-office kaw, way ra problema magbana mag-asawa kaw, sa' unaha in pag-akhirat mu, katan sila ini. Hinangun mu ba in akhirat mu, siya na in kasannyangan mu? Ubus in pag-usaha mu, in pagdunya mu, in pag-office mu, in pagkatan, pagkatan ini, laung ta ini, ha babaan sin pag-akhirat mu. Ha supaya in manga katan ini murul kaymu. Sabab amu yadtu in kunsi' sin kasannyangan, kunsi' sin kasambuhan, kunsi' sin falah, kunsi' sin najah, dayn ha dunya, dayn pa adlaw akhirat. Hangkan na, awn hambuuk kawl laung Nabi han, أعند الدنيا وابتسم. فإن بعد الليل فجر يرتسم. فلا تقل أن حظي قليل، وإنما قل هذا ما قدر، وما قدر لي وما قسم. Hati niya, ayaw kaw umiyan laung mu, subhanallah, ini, subay أعند الدنيا. Ayaw mu tuud halaga'i in dunya, bang mu hi-compare pa akhirat. Pag-usaha kaw, pagtuyu' kaw, pag-upis kaw, ini, pagparinta kaw, way problema. Sa' unaha hibutang mu pa mata mu in pag-akhirat mu. Sabab mayta', amu ini in susungun mu. Sabab mayta' in manusiya' bang siya mawapat na, umiyan kaw, إنا لله وإنا إليه راجعون. Sabunnal tuud in kami mapatay, in kami إنا لله, in kami ini pa Allah, iban in kami ini muwi' da pa Allah. Kita' mu, di' kaw muwi' pa alta' mu, di' kaw muwi' pa pagdunya mu, di' kaw muwi' pa pasakatan mu, di' kaw muwi' pa way mu, sa' muwi' kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na di' manjari in pagdunya ini mahinang da kuman ini ha babaan priority sin kabuhi' mu in pag-akhirat mu. Subay kitaniyu, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, magsarang-sukul. نسأل الله أن يرزقنا الإخلاص في القول والعمل، ونسأل الله أن يجعلنا هداة مهتدين. In kaupuan niya, in muhadara ha dum ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang in manusiya' mabaya' siya mag-success dunya akhirat, hibutang mu in pag-akhirat mu duun ha unahan sin mata mu, ha supaya papagbarakatun kaw sin Allah subhanahu wa ta'ala ha manga maksud mu. Wa